aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaassuugut. Aallartitsinnata oqaatigerusupparput SMS-ernikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlareernerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taasumap kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarik. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq. Qanorsuarluunniit SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Aallartinnissatsinnut piffissanngorpoq. Isiginnaarluarina. Haluu isiginnaartut, KNR Studioniit anorersuataani toqqaannartumik aallakaatitinnissatsinnut isiginnaarluarisi. Kingullermik aallartinnerput iluatsippallaaqimmat taavalu pissanganarnerulaarmat taamatut aallarteqqissuugut. Unnummut ilisaritsitassarput arnaavoq 40-nik ukiulik. Nunarput tamakkerlugu ilisarisimaneqarluartoq. Unnummullu inuttaa sukumiinerusumik ilisaritikkusupparput. Tassa ullumikkut aallaamaakkujuusalluta sila alutorsaatigalugu tupaallatsitsiartorpugut. Nuup silaa ajunngisaannarmat anorersuup ataani tupaallatsitsiartulerpugut. Tassa tupaallatsitassarput massakkut nujalerutippoq. Ilisimasaqanngivippoq. Assorsuaq qilanaarpugut tupaallatsitsiartornissatsinnut. Woo! Yay! Ilummut. Mati. Qanoq maanga saalaariunga pilaari. Qanoq? Nujanngit, Issava. Qujanartumik kipitikkavit unnukkut fjernsynikkuulerputit. Naameerumami. Naameersinnaagit. Naa. Ivi Maria, asannitserpassuaqarputit, suliarpassuaqarputit nuannerluinnartunik. Ja. Unnummut kinamita ilisaritikkusuppatsigit. Ha? Ja, kisuit! Pisooqataavutit! Tikilluaqqusiuk Maria Mathiassen! Tamassarujuk, Maria. Qanoq, naalagaanngilatit, taamatut oqarusukkaluaravit? Tassa naalagaanngilatit. Naameerumami. Suu, tassa qujanartumik aappeertutit. Qujanarujussuaq imaattoq ilisaritissinnaagatsigu. Ila ilisaritikkusuppatsigit pissutigalugu. Immaqa nunatsinni inuit tamangajavimmik nalunngilaatik kinaanersutit, aliikkusersuisartutut, meeqqani utoqqarnut. Taava una, ila aliikkusersuisartuutit kisianni aamma una Maria aliikkusersuisartutut nuanni aamma kinaanersoq paasillualaarusupparput. Anersaartorpit? Suu, pissangalaarpunga. Suu. Suu. Ajunngilaq, nuannisassuunga. Suu. Aap, piaarpit? Ja, yes, piaarpunga. Aap, piaarputit. Tassa 83-imi Ilulissani inunngorputit. Angajoqqaarivatit Marius Mathiassen. Ja. Aamma Najattaaq Johansen. Tassa uani assimeersippoq niviarsiarartanngassimaartupilussuulluni angajoqqaani assiliseqatigisimagaat. Suu. Uku ukua angajoqqaat panitsit qanoq perorsarnikuunngaat? Ittartut. Soorlu qanoq? Ittartoqangattut, illu pukkittunnguamik imertartarluta, aqqalunga inunngormut ataataga tutilerpara, inuusuttuaranngorama aatsaat tutikkunnaarpara. Aqqalunga anaanagalu dobbeltsengimi ulikartaarlutik tutittarpugut ataatagalu enkeltsengimi eqilluta. Aap. Tamaat attavillugu tutittarpugut. Aalisartukkormiuuvugut, qimussertartut, taamatut, aap, soorlu niggorsunni, taava illup iluani anaanaga pujortartuuvoq. Aap, taamatut. Taamatut, nuannersumik, ima, qanilaarlusi. Massakkut tipeqanngikkallarmat. Suu. Ila, suu. Taalimik ittakattut taamanikkutut peroriartorneruvugut. Aap. Aqqalungalu. Paasuannangajak nuannertorujummik taama. Isertorluta qiasalernissatta tungaanut. Isertorlusi paallusi Aqqalussallu? Qaa, nukartaartillassuassi marlunissani paajunnaarniaritsi. Aa, uanga unipallattarpunga tassa nukartaarniaruma marlunissani niviarsiaqqani marlunni ila meerartaaqqinniarpata. Uanga qujagisaajunnaartussaagama. Aap. Taanna ajorami ila. Suu. Nalunngereerakku. Aap. Taava ila ataatagalu tutinnerpaamik immaqa naamik kipusuussalluni. Aap. Taava tassa uanga naalapallattarpunga. Aap. Taava kisianni ilikkaratsigu qanoq iliorluta nipaqanngitsumik ingertertinnata qiasaqattaarluta paasaqattaarsinnaalluni. Soorlu tamakkua. Aap. Ja, ja. Nuanneqqutaa taava soorlu arlaat tannersereerpagut. Aappaa imannak qiasoq. Aappaa imannak utaqqerujoortarpoq. Tullinnguulluni saassutsinnissamut. Ja, ja. Taamatut ajugaanniuterusaartarluta. Taava soorlu eqqaalluni. Immaqa taamani nuanninngikkaluarpoq kisianni massakkut eqqaalluni ila. Oh, wow. Assorsuaq immaqa tassa ima isiginnaartitsisartunngornermut aamma iluaqutigisimassuatit. Suu, tassa qiasuusaartorneq. Okay, imaattoq. Maria, tassa meeraanerni ilaassuugut taanna eqqartortillugu, ikinnguternik inuulluaqquneqalaarusupputit. Aluu Maria. Ilaa qanami taava. Assorujussuaq nuannaaqataavunga taamatut pineqarnernut. Aammami piukkunnartuugavit. Taava ilinnik ilisarisimannileqqaarnera puigorneq ajorpara. Taamaalluta taanna Ilulissani katersortarfimmut qaaqqusaagatta ilaqutariit Mathiassenikkut nalliuttorsiortut. Taava takulerpara taamaallunga niviarsiarannguup uniffeqanngitsoq. Nerriviit akulloqquallugit erinarsulersullu qitilerlunilu. Assut uanga inequgittaallugu sunaaffa illit aatsaat ukioqqortusiilereersutit maaliaasutit paasivara. Taamanikkut tassa ilaquttatit erinarsullaqqittorsuugamik erinarsoqattaarnerini uniffeqanngilatit. Taava anaanannguarpit qaaqqusaraluarpaatit qungujulalluni nalunanngitsumik ajorinak. Taavalu illinnguaq uniffeqarnak. Tassa nuannaaqataanerit ersersippat, taannalu nuannaaqataaneq nuannisaqataaneq maannamut eqqaamajuarpara. Soorlu inersimasunngoriartornerni inooqatinni aliikkusersuisarnitit, takusalerakkit, tusarnaartalerakkit, ilumut inoqatinnut nuannaarnermik, qungujulanermik tuniserusuttuuvutit, kisinnak sassartarputit, qamaniittuuteqaravit tunniussassannik utoqqarnut inersimasunut meeqqanullu nuannaarneq piviusoq takutittarakku. Taamaammat qujamasuutigaara taamatut pineqarnerit. Ajunnginniarisi tamassi ilatillu pilluaritsi. Innginnguaq. Ja. Assaannuat. Tassa Ingemikkoorami qujanarujussuaq. Arnaq ataqqinaq. Assut. Taava tassa, ila Ingi torraqqissaamik ilisaritippaa kinaanersutit aamma takorlooruminartorujussuuvoq taanna niviarsiaraq. Ilisaritippaa. Arlaat Ingi pinngitsoorani isiginnaaqataassammat Ingimut arlaannik oqaaseqalaarusuppit uunga? Ingi. Qaa, qaqugu maanga kaffisoriaqqinniarpit fiistertuusaarniarpit. Ingi qujanaq oqaasernut nuann. Attortinnata takoqqinnissaq qilanaarnaq. Kammagalungu nuannerunaq Ingi. Iluartorujuguna. Ima tassa taama. Uagut soorlu illaqattaaqatigisinnaavara aamma illit taava namminiiginnarlutit. Taamaappasillu. Tassa ila una utoqqarnut ataqqinnittorujussuutit aamma taanna ersersikkusupparput. Utoqqarnut ataqqinninnerit soorlu qanoq oqaasertalerusuppiuk? Utoqqarnut peroriartortuugatta. Aamma mikisuusugulli angajoqqaata anaanama ataatamalu oqarfigisarpaatigut utoqqaat ikiugassaappata ikiorsigit ila. Taava ilissi pisinnaaneruvusi, eqaappusi, taava utoqqarnut ataqqinnittuussuusi. Taanna. Imaanngilaq naalakkerluta taamaatsinniarsarigaatigut kisianni taanna oqaaseq nammineq aamma timimut pivoq. Nammineq ila eqqarsaatigivallaarnagu arlaatigut nuannarisorujussuusarpakka pissutigalugu ila misilittagartoorujuit inuit soorlu saaffigigaanni qanoq ikkaluarami ila soorlu illit immaqa utoqqalinnguit, aluukkimmerni imaanniarsarigakku ila. Naa, haja, eqianaq. Ila. Taava imaluunniit, aluukkimmerni, naa, tassa. Taanna. Imaanniarsarinani kisianni nalingalugit saaffigalugit nuannertorujussuusarput. Tassa. Taanna tamatta eqqaamassavarput. Ila. Ilumut. Taava tassa ilaqutariit Mathiassenikkut eqqaallatsiarpai aamma Ingila aliikkusersuillaqqipput, nipilersullaqqissut. Ataatat 33-arnissaq assiutigaarput nuannersoramik haa aajuna guitarertoq inngigissumik akunniliisoq. Ja, arnaqaammat taanna nassiunnikuusaa assininnguup ujaasilluni. Immaqa arlarput, arnaqaakkut arlaannik susoqarsimanerpa assinik ujaasilluni. Isiginnaarluni nassaarisimasani uannut nassiukkami. Soorluuna angusisalaarsimagunartutit? Tassami guitarnaangatsillugu. Guitarillaqqittorujuuvutit tusaareerpakkit. Naa, ilaannuan. Asuli imminut una rock and rolliusappasikkami guitari. Ila soorlu inuttaa. Qanoq aliikkusersuisarpa ataatat soorlu? Ataataga scenemi qaqiinnartut inuit qitinniarlutik avalakaasarput meeraallu. Aamma aana. Suu, ataatat. Joorassilisa. Tukummi. Angut pinneq kusanaq. Assut tipigittorujuk. Tipigittorujuuvoq. Inuk tipeqartuunnginnami. Soorlu unissunnikkunni peqarneq ajorpoq. Wow. Soorlu ilaavugut soorlu akusaarpasinnerusugut, soorlu ilaa taanna qanormaa qallunaajaqarsunnimaannaa soorlu imaluunniit soorlu unissunni ilaakuju. Taakku allaanerut. Taava tangana. Naa, naa, uumma. Atutornaq. Assut. Suu. Ataatat arfineq-pingasunut meeqqiornikuuvutit, tassa qatannguterpassuaqarputit. Ja. Ilaa. Taava tassa qatanngutivit ilaasa inuulluaqqulaarusuppaatit. Uanga Maria Ajunnguarivaanga. Nuunuutigilaarnikuuara. Illartitsilluni nuannarisarpaa meeraallunilu, meeraallunili. Ajo. Aamma ataatani isigiuaramiuk. Taamannak qanormaa unnumi Nuannertumik ilaanissaa nuanneq uaguulluni. Ingerlalluarnissannguarnik kissaappakkit. Qujan. Uanga Maaliap angajoravivaanga. Uffa anginersaasut asaki. Maalia nuanneq taamanna saqqummiunneqalertoq assorujussuaq tulluusimaarnerput qalanngutaalluni. Maalia nuannaartitsillaqqittuuvoq, perloriaajusarpoq. Immaali aamma uanga meeraamma isiginnaartitsikutattarsimanermut. Tamakkuninnga immaqa aamma sunniuteqaqataasimassuunga. Ilaana. Uanga Maalia angajorserivaanga. Maalia aamma taamatut eqqaaneqarnera assigiinnarpara immaqa taava aamma taamani oqarama. Maalia nuannaartuuvoq, ullorsiortunni assorujuk nuannaartitsisarpoq. Maalia qiimasorujuugami nuannaarnermik peqarami. Assorujuatsinni aamma nuannaartitsisartorujuuvoq. Nukartaannguara saqqummiunneqarnera taamanna nuanneq. Siunissannguarnik kissaallutit ajunnginnerpaamik baajerpakka. Uanga Maaliap aqqaluaraanga. Ilumut Maalia immaqa qaatuppoq kammalaatiminut quiasaaraluni. Aqqusinermik pisoqatigalugu ilaanni nukillalaarnartaqaaq ilassisassarpassuit allornimininnguit ilassisassaq. Kisianni tassa Maalia ilisarnaataasa pingaarnersaraa taanna qujanartumik siaruarterinissamut. Alera. Tusaamasaavutit. Qijuaammi, taannaqamiuna. Lili Dreng. Tusaamasaavutit. Ja, ja. Tassa Pikkimut, Suffimut, Ilsimut Farimullu qujanarujussuaq. Sooruna taanna tusaamasaavutit sooruna? Naamik, taamanna oqanngisaannarpoq. Taava qinngasaarisoq. Suu. Imaassammi qinngasaartilaarputit. Tassa Fari eqqaavaa ilaa ataatarsi nipaattuusoq uatsinnut. Taava anaanalli ilissi illaqattaarniakujuttarsimasusi, taava soorlu nammineq ataatani illersortarlugu ilaa. Ilaa. Nipaarsaqqusi. Suu, illersortarsimavaa. Taava tassa anaanarsi ilumut immaqa illaqattaarnersiusissukut aallartippoq. Nuannersumik assiuteqarpugut aana nuunuaraallutit immaqa illalereerlusi. Taanna anaanallu ataqatigiinnersoq qanoq oqaasertalerusuppiuk? Soorunami ajunngitsortaqarpoq, ajortortaqarpoq. Soorlu taanna. Pisiniarfiliaqatigiissinnaanngilagut iluamik. Sooruna? Pissutigalugu, massakkut soorlu taanna, ilikkarnikuunnginnatsigu. Aa. Soorlu illit immaqa, aluukkut, aluukkut, halai, halai. Aa. Soorlu taamaaliorlugu, uanga aneqaanga silami utaqqivunga, soorlu anissoq. Imaluunniit anaanaga aamma taamaalerpaa, aasiit. Soorlu taanna. Aa. Kisianni massakkut ilikkarpara taamaannera soorlu ingerlateqqikkusunnagu. Aa. Ilinniarpara. Aa. Pisiniarfiliarnerup tungaatigut. Taanna. Aa. Taamaarisoq. Taava soorlu una naluara eqqaasinnaanerlugu, soorlu meeraagallaratta ilaa. Paquminaasappoq massakkut aamma meerannguit utoqqatserpunga. Soorlu anaanaga qatsinniillatigu aqqalunga anaanama amaamaata ataaniinnerusarami. Soorlu mikinerugami ilaa. Aa. Taava kamasuak. Ilaanni arlarpoqasoq. Anaana, amaartuusaaq. Meeraallusi. Anaana qeqqanut illuа tassa imannagiortusoq. Nuannaartoq, nuannaartoq. Aa, tassa taamatut arlaatigut illaqattaaqatigiittarlusi. Soorlu assigiinngitsorujuupput illaqattaaqatigiissinnaaneri. Soorlu qummiartorneri, soorlu anaanama ilaa. Aana tassa soorlu imaalilluni. Aha. Taavalu paaseqatigiissinnaarujussuaratta. Aa. Taannartaa aamma mumisitsisinnaanera allanut nuannequtaasarnermut. Qanoq mumisitsilluni? Soorlu uanga nalunngilara qanoq ilaa mumiseriataarsinnaallunga. Aa. Anaana, Iterpunga aamma ullaaq ajorpoq sianerpunga anaanannut. Ajorsuarpunga kamaqqavunga naapitara siulleq akerartussuara taamatut oqarama. Anaanaga akin, ilaana akaartuugattarniar. Naikkalersuunamu anaana ila angajoqqasoq. Ila aninnguaanga eqqissillutit. Asanneqarput soorlu arlaatigut ila ima taamaassimasinnaagaluarpoq kisianni anaana. Ilaana akaartuugattarniar. Ullup sinnera nuannaarpunga. Anaana naapitara siulleq akaartuunngilara. Ila taanna. Omvendt psykologi. Assorujussuaq torrattorujummik. Tassa torrattorujummik. Illuatungaanoorteriataarlugu taava nuannertorujorujussuuvoq tamarmi ammarpoq taava taanna iternerlunnera peerpoq. Arlaatigut torrattoraanni oqariataartarami nuannertorujussuuvoq. Taali. Tassa taamaallutik aamma eqqaanikkut ilaatigut meeraallutik angajoqqaatit naalanngiaqatigiikkulallugit ataatat. Tassa palasinngortut naalanneqartarmata. Naalanneqaqqissaartarmat palasi. Taavalu altari scenetut iusammat. Ila. Taanna qanoq ingerlava? Palasinngorniarpit immaqaluunniit? Naamik. Meeraallunga torragigakku ila naalanngiakulagatta. Taava tassani immaqa taallani ilikkartarnera alanngaarsinnaanera aamma tassanngaanneerujussuarpoq. Taava sukkuartortarneralu tassa kipisuittumik taanna nuannequtaasarami. Taava tassami. Paasivat. Utoqqaat sukkuarai. Taava palasi soorlu imaaliinnartoq. Tassa nikuikaassuugut. Taamaaliinnartoq, tassa ingissuugut. Taava taanna uimalu, uanga uanga palasinngorusuppara taama torrak. Ila. Imaaliinnartoq imaluunniit tamarmik naalallarpaat. Suna tamarmi. Aamma palaseralutik nuannissaqaaq. Ja. Kisianni qanoq iliussaanga testamentit nutaarlunga atuarnikuunanga. Tassa tamanna pillugu. Tussiaqatigilaalerpugut. Suli. Allaqqanngillat. Itakkuteriusarput. Kanngusuusaaningajappoq uanarsoqatiginniilaanikuunerama inuusuttuaraq. Tassa. Taava. Kanngusuusaangajappoq filmiliami takutitsilernasoralusi. Maria, tassa taanna aliikkusersuerusussutsit ila aallartippoq. Tassa immaqa taama meeraallutillu. Taava massakkut taama. Naa, taama immaqa illartigivut. Aqussinnaanngisannik. Naamik, takusaqalaalerpugut. Ja. Qiviarneq isigilaveersa. Sassartaleqqaarninni takusaqalerpugut. 2005. Sumima, SMS Festival. Hej, Mikko Sala! Maasitakkiat. Amalia puallaamaqili. Makku. Imaaliinnapalullugu. Slankinnguugallarama pitaaragakku aamma puallarsimavunga qassit kilo tons tamakku ilaa missaani. Taamalumi aamma oqippasi. Asitakku takussuugut. Sisorartartut landsholdit seeqquluttu sussa Beritsi aana maatasakkam qisukkakku. Iluasaarneralu siggummillunga qiviarniarsiuk. Iluamilluunniit quissinnaanngilanga. Smilte, smilte, supalaarpaa, ina soqanngilanga. Fjernsyniaasiit maanga uanga sikusappunga sussaajunnaarlugu. Free, spejl, mirror, qanormaa kalaallisut taasarpaat. Hey! Hey! Qanormaa, tarrarsut. Qujanaq. Qujanarsuaq kannalia formandi. Illukkut mamaqqakkut natigileqaat. Upaqqakkut nunuaqqat nunileqaat. Ujoqqakkut naalikukkut meriakkut. Sometimes can you see yellow eyes? Franskisut, Roland Ponty, sur le mur, ici. Libantua napparuk simukuli. Sabi nertutu namamatu. Simaliku qulimutron on la fronte. Bonsoir, Simalameqe, merci beaucoup, Suanarsu, Silarsuup Naparia. Noah, qangaana. Una imaattuminngaanneersuuvoq, sermermi 2006-imi aliikkusiarfik, una kingulleq. 2006-imi. So, aliikkusersuisaleqqaarnata tassa taakkua takusaleqqaarparput TV-kkut, Maria. Taava uani ila guitarernerit nuannerpallaaqimmat una. Uku nunatsinni soorlu nipilersortariaatsit suut illit nuannarinerpaavigit? Nunatsinni, nunarsuarmi tamaat. Nunatsinni. Nunatsinni. Uanga tassa isertorsinnaanngilanga soorlu Tiassi nuannarerujussuarakkit. Taakkua imaat iluarerujorujorujussuarpakka. Taavalu soorlu erinarsortartut soorlu torragisat ila imaluunniit tusarnerisa soorlu taava Lunip erinarsugai tamarmik uummammut iserput tamarmik. Taava ila Luni Pele Møllerimut ilaalluni taakkua appisimaarnikuusaa taavalu torrannerpaaq saqqummersoq Nuiaqaallorik. Taava ila taakkua tusaanikuuatit nalunngilat. Hans Hansen, ja. Taakku ila torrassuartut. Taanna tassunga alutorinninnerat soorlu tassaniittuaannarpoq. Taavalu soorunami kiateraatarpara aat. Ii, aamma Saavastarikkut taakkua. Kaa nipilersortariaasippoq Noah. Ingasassuaq. Ingasak. Maria, una jazz eqqaariarakku, Luni maaniinngeriarmat, nipilersoqatissannik qaaqquserusuppunga. Jazzilerpusi. Taamaammat tikilluaqqusiuk Pele Møller! Sunaatuleqatsigu. Pele tappikunga scenemut ilagilerpat ersinaq appilerparsi. Qanoq. Ajunngilaq, illinngormi. Ajunngitsorujussuuvoq. Yes. Tassa taakkua piareersarneranni uanga oqaatigilaassuara. Pele Møllerip Glennillu atussuaat, Mariallu ersinaq taanna, Pele Møllerip taalliaraa aamma Billy Mayhewip erinniarivaa. Taanna erinaq tassa Glennikkut Mariallu nalunngisaat suleqatigalugit aalajangernikuuaat Maria. Taanna erinarsussagaa ilaa Maria alanngaartarpat. Nalunartut pillugit aajuku taallaat, aap, tassaniippoq. Aap. Kisianni, yes. Yes. Suminngaanneertarpisiuk? Kikus. Ii. Atagu Maria appilluarsaatissaani ilaa pattaatilaarallartigit. Ersinaq asassaq qujagisaq. Sumiikkavit unnuaq tamaat. Angerlarfissammi qaangersorpat. Isumaluttaveqaanga sumiikkavit una. Asassaq ersinaq halløj. Qujanaq iseravit uannut. Neriuppungali angerlartarfissat. Maria. Sumiikkavit unnuaq tamaat? Angerlarfissammi qangersorpat, isumaluttaveqaanga. Sumiikkavit una asasaq ersinaq? Halløj. Qujanaq isaravit uannut. Neriuppungali angerlartarfissaq eqqorlugu isertassasutit. Eqqorlugu isertassasutit. Yeah. Pele Møller, Maria Glennie, qujanarujussuaq Maria, sofamut qaqinnarit. Omvandrende trompet. Nå, nå. Assappa. Nuanneq, qujanaq. Qanoq ippa? Tupaqqaanalaaq. Ima. Kia tupaqqallutit nipilersorluaqaatit. Maria, tassa massakkut aliikkusersuinerup isiginnaartitsisarnerup silarsuaanut pilaassuugut, taakkua eqqartussavagut. Tamanna pillugu ikinngutit isiginnaartitseqatigisaleqqaakkavit ilaat sofamut qaqqorusuppara. Tikilluaqqusiuk Mukku Olsen Geisler! Aataat. Mukku. Tummeqqani naapikkatta. Qanillumi tassa sunngitsuusaartorpassuit aamma. Mukku tamassa. Tikilluarujussuarit. Ilissi tassa SMS Festivalimi naapippusi, taanna aatsaannguaq takullatsiarparput Maria saqqummiillaarnerani, taava tassa taamanili ikinngutigiilerpusi aamma isiginnaartitseqatigiittalerpusi. Uani Inuit Theatre Companymi Moqo Løvstrøm pilersitaani Sermermiuni. Aallaqqaammut imatut killormuulaassuugut, Maria, illit Mukku qanoq ilisaritikkusuppiuk? Inuuguna asanninnerinnaq soorlu. Nammineq inuttut maavaaginnanngilaq kisianni ima nammineq Mukku asanninnera namminernera. Soorlu imaannanngitsoq. Soorlu taamannaannaanngitsoq. Taak, iluartoq. Ila. Ila marluulluta. Aannguinuku. Mukku tassa taamanikkut isiginnaartitsisaleqqaarnersi tassani ilaassagatta eqqartulaassavarput, assiutigaatsigit inuusuttunnguullusi assut torrattorujummik imissinnut assilisaqattaarsimasusi, immaqa Sermermiunioqqooqaaq. Maria, isiginnaartitsisartutut ajornaqaat. Stuekorsuit. Qanoq Maria isiginnaartitsisartutut, Mariamuna suut piginnaavigigai? Maria piginnaanerivaa soorlu ila qujasarisartuuvoq kisianni kinaanini qamissinnaavaa taava scenemut pigaangami, tassa sulilluni aallartittarpoq. Pikkoriffigersuarpaa. Soorlu uku pikkoriffii soorlu qanoq suleqatigissallugu qanoq ippa? Ikiortarnikuugaanga assorujuk. Soorlu marluulluta, marluugaangatta pikkoriffigersuarpaa soorlu attaveqatiginnissinnaaneq. Maluginnissinnaaneq isiginnaartitsinerup silarsuaani. Tassa taanna scenisk intelligensi. Ja. Pingaarutilerujussuaq. Assorujuk. Maria, illit nuannaartorisavit ilagivaat aatsaannguaq assimi immaqa taanna assigipajaarlugu assigiissimasoq Jesse Kleemann. Ja. Ja. Jesse, tassa eqqumiitsuliortoq una sunartaajuna illit nuannaartoriviuk Jesse? Inuit timertik pillugu paqumisorujussuartarput. Soorlu inuit ilaat kusanartuinnarmik isigisaqarusuttarput, takutitsineq torrallaanerinnaaviussasoq, perusuttarpaat. Qivi. Jesse ila isiginnaartitsisartut imaluunniit filmiliaritittartut timertik atorlugu sulisarput. Aamma Jesse Kleemann timini atorlugu suli itinerusoq, suli itinerusoq qamani, Inuit ilaat aalassaterujorujorujussuarlugit sulisartuuvoq. Torraqutaa ima nuannaannginnarneq ajorput inuit testimik takunninnikut. Immaqa ilaat traumaqaasaliusallutik pisarput. Arlaatigut ila akueriniagassaminnik. Tassami. Torraquteq. Ila eqqumiitsuliornerup taanna siunertarigamiuk aalassatsitsineq kusanartariaqanngilaq, kisianni eqqarsartitsisussaaq, pilersitsisussaq, tassa testi nunatsinni ikittuaraapput taamatut performance artistinik taasarpaat. Suu, taamaammat illit aamma inunnik allanut tusartilaarusullugu illit aamma nuannaartorigakku oqaasertalertilaarusullugit. Ilaa aamma illit nammineq sassartarputit taamatut timi atorlugu atisaqarpiarnak. Ilaanna. Ima. Ja. Suu. Ima. Atuakkasaqqaaniinnikuuvunga, ja, atisaqanngivillunga. Ja. Taava imaappunga uanga kanngunngissanngilara. Soorlu atuakkasaqqaaniinnialerama anaanaga aperivara. Taanna tassami ila. Ataqqinarnerpaaq inuk alla kammalaatigaluunniit aperinngilara. Apeqqutaanngivipput inuk alla. Kisianni anaanaga aperivara, anaana atisaqarnanga assilitinniarpunga. Atuakkasaqqaaniittussamik, taava atuakkat imaaniittussanik atisaqarnittussaavunga atisaqanngivivillunga. Paninnguaq kusanartigalutik, kanngusussaqanngilatit, ajorinngilara, illinnguaq taamaaliorisikkut taamaaliniaruk. Ila. Ja. Ajorinngilara. Ja. Soorlu taanna anaananni akuerineqarneq. Ilaammi ataataga toqoreersoq taakkua aamma pipput. Taava ajunngilaq, ila. Ajunngilluinnarpoq. Ja, torrak. Ila. Yes. Imaattoq. Uani Inuit Theatre Company eqqartulaarnerani suleqatigiinnikuunissinni takusaqalaassuugut uani tamassami. Malia ilinnut isiginnaartitsinermi qanoq ilinnut sunniuteqarsimava? Inuttut iluittutut soorlu misiginarpoq, soorlu suliaq nuannaralugu ingerlakkaanni nuannaarnarpoq. Ullaakkut itersinnaavunga illalereerluta. Soorlu. Aamma arlaatigut aamma aliasuttoqarsinnaavoq, qiasoqarsinnaalluni. Iluartorujussuuvoq suliarerusuta suliaralugu. Aamma inuttut imminut naammagisimaarnartorujussuuvoq. Imaanngilaq orusiorniaannarluta sulisugut. Kisianni aamma inuttut uatsinnut aamma tatiginassuserput ingerlateqqikkusupparput. Inuit ulluinnarni eqqarsaatigineq ajugaat takutikkusupput. Ajornaqaaq, erinarsorpoq, erinagik, Erina Alutornaq nuanneq. Ja, aliannaalaarpusi. Tassa Malia taamanikkut uani uuma nalaani ila Inuit Theatre Company tassa mooqqupilersitaata nalaani Ilulissani Kulturhus Sermermiut uummaarissuuvoq, atorneqarpoq, illoqarfik taamatut aamma allanut tikinneqartarpoq, soorlu Leif Emanuelsen takuarput, Laila Hansenikkut, GU-kkut, allarpassuillu soorlu kulturikkut eqeersaaqataapput. Qanoruna pingaaruteqartigisoq taamatut illoqarfimmi taamatut pisoqarnissaa? Sumiluunniit uninngaannaleraangatta ila, taakkua taakkuasupput, taakkua aasiit taamaapput. Soorlu. Nuannersumik imaluunniit eqqarsarsinnaasumik nammineq ila aamma ingerlariaqqiffiusinnaasunik qarattatta iluani uani timit unaanngitsoq. Ingerlariaqqiffiusinnaasunik isiginnaartitsinermi pilersitsisoqartarami. Soorlu eqqarsalersitsinerit ilumut aamma taamaassinnaavaa, imminut takuvunga qanoq ilillunga ingerlariaqqissinnaavunga imaluunniit, wow, taanna torrallannikuuara, torrallaaqqissuunga, torranneruvoq. Wow. Pikialaartitsisoqarpianngikkaangat soorunami eqqartukka aamma allanngukkajunnerusarami. Ja. Oqimaannerulertarami. Taava pissanganalaartoqartuaannartillugu. Iu. Taanna Nuannequtaasara. Illoqarfimmi nammineq pilersitaaneq taama ilaa. Mukku tassa taamani ilaatigut isiginnaagassiaq arferutarninga Uummataalu ikualasoq. Ilissi suliarivarsi illit tulugaavutit. Maria arnaq arferup iluaniittoq taanna arnaq pinnersoq. Uani aamma ilaaffilu suleqatigivasi aana taanna. Ajornaqaaq arnaq kusanarpoq. Taamani suleqatigiinnissinni uani qanoq eqqaamasaqarpit illit? Uani isiginnaagassiami illit tulugaanerni. Imatorujussuaq eqqaamasaqarpallaanngilara kisianni eqqaamanerpaavara Mariap oqaasissiuuttaraanga ilaanni. Tamatigut oqaasissaq tamaasa eqqaamasarakkit. Taamani soorlu. Tuluaalluni isigileruniga sikkukkutigiga. Taanna oqarfigipallattarlunga. Soorlu ilaanni oqalugallattarlunga. Isiginnaartuuneralaannguamik tusaanngisaanni. Tuluanissersueqigaa. Ilaanni isiginnaartisilerlunga. Mukku. Naa, tuluanissersueqigaa. Soorunami oqaasissanik eqqaamani ajorami eqiagiga imaaliarnit. Illit kikkut tamaasa eqqaamaassullugit. Tassa uanga oqaasissaq manuskripti tamaat uanga tamaat eqqaamavara Mukku oqaasissaq uangalu oqaasissakka sunissarpullu. Ukorsi tassa taamaallusi aamma suleqatigiillusi pequertarpusi suliffissap avataani. Siusinnerusukkut paasivarput Maria tassa palasinngorusuttarnikuusimasoq meeraalluni ilaatigut katititsisuusaarluni. Tassa taamaallusi Kiulu pingasuullusi ilissi ilissisuusaarpusi. Misissuiffigilutit nuannertorujussuuvoq uku soorlu research taamatut taasarpaat Naatap misissuinerani allatut toqqaannartumik tigusiffigilaassavara. Mukkulu Kiulu ilissisuusaarnikuupput, Maria toqusoq, Mukku ilaqutaq, Kiu palasi. Kiu oqarpoq inuunini atornerlussimaqaaq. Aatsaat taamaattoq uakkani nuannertigisut ilumoorsoq tamakkukujuit. Sungassiuna. Sungiusartussaalluta, naalakkersoruminaattorujuugatta taakkuulluta. Ila, taanna uatsinni qamani iluamik soorlu massakkut eqqarsaatigaanni taamani ilumoortumik pamioqaraluarpoq pamiugut. Taamaakkatta. Taava ilissisuusaarta. Uimaila. Uanga toqusoq. Uanga ila taamaaliorpunga. Kiu palasi. Qamussuarnut innarlunga tamaani imaallunga. Ajo. Eqqarsaatigilerlugu ila taannartaa. Ilumoortoq imaattoq illaruaatigigalutigu. Taannartaa ajulaarpoq. Kisianni Mukku ilaqutaagami qiaannaavilluni. Uangalu toqugangami illarnaveersaartariaqarpoq. Soorlu. Kiu palasi. Inoqamminut serlersaarisarsimaqaaq. Inuunini atornerlussimavaa aatsaat iluamik qialeraangami. Ajo, ajortuinnaaviivinnila taanna, ilisaanera. Ilisaanera tamaavia ajortuinnaaviivinni eqqartorlugu. Uumma Kiu. Kisianni tassami ilaatigut taamaattoq sakkortungaarami illarnartarpoq aamma. Ajunngilaq inisseqassapput. Mukku taamaallusi ilissi ukiut naangujoor-marluullusi aamma Marialu suliaraarsi. Assiutitsinni aana Maria naluuseqarpasippoq illit immaqa piniartoq taava tunussinneqalerali suisiuna? Tassani uanga aalisartunnguatsiarpunga. Piniagassaa. Illit piniagassaa. Saakkikkila taamatut. Imaaniusaarlugu. Assorujussuarjarlugu. Piniagassaavit. Uunga piniagassat pissanganarpasi. Taamanikkut pisassiissutit imaluunniit pissutsit killilersuineq atuussuartut. Assut. Nalaani taava. Naammagittaalliortut. Piniagassat, aalisagassat, piniagassat suna tamarmi killilersorneqartut, qaleralittassiissutit suna tamarmi killilersugassat, taava uummaattorluta aalisartunngorami. Uangalu imanna oqaqqana taqani qanoq mamasaartorujuullunga. Taava una aalisartoq. Qaaqquakkit taava taamaalilluni. Nanuan. Aliikkutaasimassaqaasi, atagu uani massakkut illit una isiginnaartitsisarnerni ilaassuugut tassa, Nunatta Isiginnaartitsisarfiani arnatsialaani una Maria aamma tassami, qanoq pimoorussillutit. Aap. Takusaqarfigilaassavarput uani, Atangana silasinnitut, silatusinni. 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 Takulaassavarput. Kia taama pigamigit? Peter Extra Larsen. Arsuk. Naggussakka takukkit. Suminngaanneernersoq paaserusuppigit? Ukiut qulit. Inta silasinnersuaq angerlalissuaq maarluni. Isersuiaappaluttuinnanngoreersimallutik. Allaanngilaq Tiaavulu. Una talissuara tungunarniinnanngorlunga. Kakkammi takorusunnarsimagaluaq. Narsaq. Akiussinnaanngorama takussagaluarpat. Arnamik uumarusuttumik takussagaluarputit. Atangana. Intalik silasinni Peter Extra Larsen. Tamarmik assigiipput. Qaa eqqarsalaarit. Eqqarsarlanga. Unnuk taanna. Qitikkuulimaassuarmi eqqugajammanga eqqaamavara. Eqqarsarpunga. Nammattanga tigoriarlugu. Meeqqakka naggammik isigeriarlugit. Anivunga. Uteqqinngisaannarlungalu. Yes. Assa, ja. Ila, pikkunarpoq tassa taanna aana isiginnaartitsivissortussaq takuarput uani, aani Maria Ottosen, Maj-Britt Bech, isiginnaartitseqatigivatit Tunorniippoq Connie Christoffersen aamma Makka Kleist. Tassa oqarluaannarsinnavugut uagut aamma taamani suleqatigiippugut, isiginnaartitsisartut suleqatigiillattaarnikuuvugut. Taamaammat, ila, una takusinnaavarput nalunngilarput piginnaaneqarluartutit isiginnaartitsisartutut. Massakkut meeqqat inuusuttullu sullippatit. Uani isiginnaagassiaq peqataaffiginikuusatit ila taassagukkit soorlu Pioneerimi peqataanikuuvutit aana assut arnaq pikkunartorsuaq. Aamma The Bluesimi tassani isiginnaartitsisartuuvutit Varnap erinniai taalliai nipilersortartullu allat takutipparsi. Aamma ilaatigut aasarisseruttoraat Makka Kleistip Shakespeare taalliaani, ila, aasarisseruttoraat nutsernikuuaat kalaallisut. Una isiginnaartitsisartutut ilinniagaleqaraluarnikuuvutit kisianni peqquteqavillutit uninnikuuvutit. Ilinnut taamatut inuuniatigalugu isiginnaartitsisartunut peqataasarnit sunik tuninikuuaatit? Suleqataasarnit? Taamatut ima makkuninnga peqataasarnitit. Sunik tuninikuuaanga inunnik nuannertorparujunnik ikinngutitaartorujussuarnikuuvunga, taakkua ulluinnarni suli taanna suliariunnaaraluarlugu taakkua pisuussutit nuannertorujorujuit pigivakka. Taavalu aamma taanna piginnaaneqarfiginerani misilittagartuunngussutiginikuuara, amerlanngikkaluartoq ilaanikuunikka. Oqarsinnaanngorlunga taanna aamma uanga misilinnikuullugu. Taava nuannertorujuugami suliaqarluni tassaniilluni timimut, timersorneq, eqaannissaq, oqaasissaq eqqaamanissaa, qanoq, imminut imaattornissaq soorlu, amera qanoq ippa, arpalaassuugamma soorlu, nuannequtaagami taannartaa aamma. Suleqatiginikuusat inuit suli ilassiuarnerat taanna pilluaarnarujorujorujorujussuaq. Aamma qanillisaramik ila allatut, allani allatut qanillivissortaratta isiginnaarteqatigiilluta. Mukku illit tassa maanna nunatta isiginnaarteqarfiani ilinniarfiani isiginnaartitsinermi ilinniartuuvutit. Una ila Maria naggasiullunga aliikkusersuisartutut ilisimavarput kisianni aamma Maria ilumoorsaarsinnaavoq. Tassami una pimoorussilluni taanna illit nalunngilara oqaasertalerusukkiissusinnaasoq una aamma. Tassa taanna oqaatigeriigara soorlu. Tassami. Ilumoorsaarluni nammineq aamma scenemut qaqisinnaasoq sapinngissuarluni pikkoriffigersuaraa. Assut. Isiginnaartitsisarnillu naggaserlugu taamatut Mukku qujaffigissuaq, qujanarujussuaq ikinngutit taamatut ilisaritissinnaagakku. Mukku. Ajornaqaarna kusanarpoq. Ja, Mukkumut qujanarujussuaq. Maria, tassa illit suliarsuarnik aamma TV-lerinikuuvutit. Atagu tassanngaanniit takusaqalaariarta. Silarput, silarsi, silarpisi, uanga silaqaana. Siullermik, Qaanaaq. Qaanaami silassaq, haina hunai. Hilahaq aamma panernartarumaarpoq, taamaammat pihungahip arpakkihi. Sisimiut, taimmiilliit, taannaralammi, silaluunniit qanoq ikkaluaraangat qunguilasuaannartoq. Maniitsoq, Maniitsumi. Qutaarluugaluaqisoq sila, akunnakkaluariarluni erseqqarissiumaarpoq, aamma siallattarumaarpoq. Qujanaq. Nuannaarutigalugu nalunaarutigissavarput ussersorluni nutaarsiassat Television Greenlandiminngaanniit uterteqqinneqarmata. Kalaalinngorsaanera sakkortusineqaqqilerpoq. Tassagooq kulturitta illorsuani illermik 3 meterimik takissusilimmik sanasoqalersimavoq. Attoqattaarunnaalaannga. Attoqattaarunnaalaannga. Maanna attoqattaaginnaq kiinakkut attoqattaaginnaavipparma. Ajorpoq. Hej, qivialaannga. Qivialaannga. Aa, uanga. Suu, attoqattaarnanga. Aa, nå, isumaarlunga ussersuinnassuusi. Taamanna sakkortutigisumik ussersornak. Nå, aa. Utoqqatserpugut. Aluukkut. Uanga Solveig Gågade. 42-nik ukioqarpunga. Niviarsiaallungalu maani. Avannaani aamma meeqqat kuuinnarput tappava. Amerliartupiloqarput ilaa ullormut qassiinunngortarpat. Decembarimi aallarnisareersimaguni sitsimi inunngortuni ulikkaartarpoq. Suu, julefrokosti kingorna. Ilitsi tamakkuninnga ilisimasaqarnasi taamatut imaattornasinga. Qanoq taamatut pitsavisinga. Ilitsi inersimassuutinngornernaat atuartissavat. Uanga inuit allaakattajaartut sullinnianngilakkit. Uumma, uanga qaatusimallunga nuannisassuunga. Akikillisarama. Soormi. Pupartullu aamma paasisimallugu sumi tamaani. Pupartuutitta. Suna paasisimallugu? Sangujoraarsimasunga. Uippim qanoq pitsoqaat. Oqaloqatigeereeratta oqarlunga utoqqakatallunga. Ajornaqaaq. Aamma uani aallaqqaataani Kalaali Woodimi tassa Connie Arenas ussersortuuvoq. Taava uani Kiillillimi ima. Atuaqatigiit isiginnaartitsisunngorniarlutik takuagut. Una Solveig Gågade. Ajornaqaaq, alutornaqaaq arnaq. Qanoruna arnaq taanna pilersippiuk? Maani oqaluttuarisariaqarpoq. Ajunngilaq, paquminarpallaarpoq taava sussa. Immaqaluunniit una suleqatigiittarnersi. Aap. Aap, uani Kiillillit una ila. Qanoruna pilersikkissi taakku? Atuaqatigiilluta katersuiniartariaqaratta, qanormaa studiarisimaa. Studierejsemut katersuiniartariaqaratta taava KNR-imi susoqarnerpa Unnungiaq. Unnungiamut ima akunniliisussinnaalluta taava uagut pilersitsigutta. Taava sussuugu, sussuugu suna, arlaannik suliaqartariaqarpoq, qaa, killillit, naa qaa, taanna, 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 nassaartiteratta inuttaaffissatsinni oqaloqatigiilluta. Taava nalunaannga. Ila uanga ulluinnarni imaavissattaagama, haa, naa, aaqqippat, Maria soorlu imaat, ajunngilaq, ukua qarliaateqqinnarumaarput malunnanngilaq ipeqanngillat soorlu taamaat. Taava kisianni Solveig mumingaqqeqqeqqissaara. Ui, so ila. Alutornartorujussuuvoq taamatut takullutit. Solveig pititsinikooqaaq, assut, pilikallunilu immaqa. Naluttarfimmukakulaarnikuuvunga amerinnerussagama. Boblebaderiga, saunariga, heltekabineriga, solariumeriga, arpattorujuullunga. Assut isikkoripput. Assorujuk tassani, Solveig ajornaqaaq inuusunniarami isikkorillunilu timiginniarluni. 42-nik ukiulik utoqqasaarerpasiusoq. 42-nik taamaakkunnanngi. Aa, tassa ila taanna aliikkusersuisarneri massakkut eqqartorlualaassuarput. Taamaammat tassa taamaasiortinnata suleqatigilluartakkavit ilaasa aamma inuulluaqqulaarusuppaatit. Ilaata. Tassa masiataqataaleraangaama tassa qitikkasagaama. Kalersilaartarama pigilaartarakku. Aluu. Aluu, Orpa. Aluunnguaq isoraarsoq qupaloraarsuup. Taava ila Skype-artillaraanni. Ipiuulissaraanni. Takuuk ikinngutigisimalersivavarma. Imaluunniit ujartorsimavamma taamanikkut qatanngutiginiarsarigaluarsarigaluarnariaraluariaraluaramma. Taamaassanerpa. Tassami taamatut oqartariaqarpunga nalornerneri kisima qatanngutaarusukkama, kisima inooriukkama qatannguteqarlanga. Tarimi tarisia kisimiippoq qatannguteqanngilaq. Taamatut eqqarsartuartuartarnikuugama. Taava tassa taamanikkut ujartuleramma taanna spuralisiunerpa pinerpoq tassa tassani assorsuaq immatiga kassuttaallattaartalersimavoq Sri Lankanngorusaallattarlunilu pilerlunga ila. Tassami eqqarsaatiginermi ilumut tassa qatannguteqarnerlunga orpami atilimmi. Illinnguaraarluk Orpa. Takuuk nuummatini ikkussimavutit. Naak qingarilaartaraluarlutit. Uangami tassa ila. Atuutaamma silerilavianngimmat imatut arlaannilluni naamik. Illillu ila amianat mattuttuunerarlugu taakku eqqumiikkami akissutit ila. Taavami tassa uma. Qaasani kaavittuartuartuartuarami. Kisianni tassa uunga killippunga. Akuerluinnaq qatanngutigilerumassimagamma. Maa qatanngutitut tassa uanga isigilerniarpakkit. Naa, taanna. Karisia savaatittussaajunnaartut. Puiussanngilarma. Ukiorpassuarni suli inuusussaagama. Aamma suli anguteqqaqa. Aamma taama toqarniarlanga. Ima, eqqaamassavat. Ajunngilanga. Jaatisikkut, jaatikkut. Asavatarpakka ajunngitsunnguuniarina. Bye. Annguaruna. Hej, Iking. Iking. Iking, Iking. Inuk nuannersoq. Illartitsiumatooq. Nuannerluinnartumik angalaqatigiinnerput puigugassaanngilaq. Nuannerluinnartumik angalanikuugatta. Sinimikkaangatta aatsaat taama sinimeqatigiillaqigisaqarpunga uanga tassa illit. Akinnattoorfeqarneq aamma pisaravit. Sinimeereersimagaangatta atilersortarfimmi illartarnersuarput puiguinaannersaat ilagivaat. Oqaasissarinngisagut ilaanni oqaatigisoortaratigit kisianni inuit illavataartarlutik qujanartumik. Inuk nuannersuuvutit, suleqatikkuminartorujussuuvutit. Illoqarfiit tikikkaangatigit Peqillunga pileraangamma nuannernersaat aamma taanna ilagivaat. Marlooqatigiillaqqinnersuarput. Aanngorani qujanarujussuaq. Siunissami ajunnginnissinni kissaallutit. Qujan. Asavakkit. Qujan uangalu. Aanngua, yeah! Rosamut, Tarisiam, qujanaq Rosamut, arlaannik oqalaarusuppit isiginnaaqataassagunarsivoq. Ja. I king, i king. Tutul, tutul, qanoq? Tutul. Qanoq? Taitaali. Qujanaq oqaasertut. Tassa Tarisialu taamani ila Rosa eqqaavaa Sporløse. Ja. Tassani Orpap Tarisialu qatanngutigiittut inuunerat tissisaarusiaraarsi. Aallaqqaammut taanna periarfeerussaq Sporløse Orpa qatanngutiminnik ujaasinera qanoq pilersippisiuk? Rosamuna imaattorpasik marluulluta oqaloqatigiinnermitinni naapinneri ilaanni taanna tassani pikialaartoqalerami. Taava oqaloqatigiissutigilerlutigu, scenemeeqatigiitta qanoq ililluta Sporløse soorlu attortinnartorujuugami ila ilaanni kalaateqaterput ujaasivoq taava immaqa qissalluta ila fjernsyni isiginnaarsimallutigu qissattugut. Taava ukua ila ajorami, Orpa Tarisia, ingasammik ila ajorami. Taava una Orpa tunuata tungaaniinnerulluni ujaasilluni. Qatanngutini. Ujaraa. Uagut aamma taamaalerusuleratta Sporløseqalerusulluta. Taava taanna ima pinngoriartuarami, pinngoriartuarami, piviusunngoriataarami, Katuaminngaanniit nunarput tamaat angalariataaratsigu. Tassa malunnarpoq ila inupparpassuarnik isiginnaarneqartarpusi, angalarujussuartarnissinni uku assiuteqarpugut, tamakkuninnga takutitsilluartut aajukua Orpakkut Tarisialu. Taamatut inupparpassuarnik ila takutitsisarneq ilinnut qanoq akeqartarpa? Qanoq, ajunngitsumik, ajortumik qanoq isumaqarami. Illit nammineq aalajangissuat taanna? Aallaamarujorujorujoorujussuartarpunga una angalanerput tamaat aallaamavunga. Tuffeqarpianngilanga. Unami ukiut 20 angajulliugami, Rosa. Taanna tunnganeruvoq soorlu. Taanna ilinniarsimallugu eqqissisimanissani. Uanga tassani ilikkaqqanngerujussuarpara qanoq maattornissara. Aallarnialernerit tamaasa toortartittarpunga. Hej! Inortuulerpuutuavit uamilli. Aappi, ima, piarilerpunga, ima, tuavi! Inortuugut, ila soorlu taanna. Taava kalitaasa, ernumananngilanga uanga, tassa, uanga qanngippat maattoruna taanna. Inuusullutit taamaalaartit. Assut. Nalunnginnakku scenemoqaqiguma tamarmik ajorunnanngitsoq. Taava kisianni angalanermi taanna Rosa ilungersungaarnikuuvoq. Utoqqatserpunga. Kisianni ajunngilaq qaangiuteqarpoq. Tassa suli asarpasittupiloorujussuuaat. Suu, suu. Taanna, qujanartumik. Rosamut immaqa nukinnik atuinnarnerusimassaaq taamani. Maria, tassa inuttut ila aliikkusersuisartutut ilisimaneqarputit. Ila taamatut inuppassuarnit immaqa aamma naatsorsuutigineqartarnerit, ilaatigut inuinnakassaagami killeqartassooq tassami. Qanoq ittarpa taannartaa, qaqugu killilertarpiuk? Soorlu immaqa. Maria, aliikkusersuinnarallartigut soorlu taanna. Taava ilaanni qungujunerunngitsumik ilaanni qungujuttoortarpunga ila immaqa arlaanni. Maria. Halai, ajunngikkisi. Ila, taava. Maria, taava matussuara ilaanni taamaattarpoq. Taannartaa soorunami imaat nipaalliartuaarujussuarpoq. Aamma iluamik scenemi piassaarama. Iluarujussuarpoq taannartaa. Ulluinnarni Soorunami ilisarineqakkajuttarpunga. Sunaaffa taama mikitigisutit, fjernsynikkoraangavit issiallutit angerpasittarnermut. Suu. Ila, ja, taanna. Ja. Taava oqaannartarpunga, timitakkaajunga, kalaallisut timeqarami niukka naatsuaraangamik timitakkaarujuugama angerpasittarpunga. Soorlu qiviilaarama. Taava. Kisianni tassa taanna ila inuit ilaatigut nuannersumik ilassiortarput kisianni tassa taanna aamma ilaatigut inuinnakassaangavimmi aamma taanna inissaqartussaavoq. Suu. Inissaqartuaannassooq allatut ajornaqaaq. Asi. Qimaasinnaanngilagut nammineq aamma uagut akuereerparput saqqummernissaarput. Tassa taamaalluinnarpoq. Ima Maria, Tariisi ajornaqaaq piumanermik. Aamma nassiusseqqikkami una inuulluaqqusissutitut una naggasiilaarusuppoq. Takut. Orpannguakkuluk isoraasoqumaloraarsup. Tassala taanna ila, qangali taanna appinnikuusarput uanga alianaarfigilaarniarlugu. Alianaarlunga appisimaarfigilaarniarpakkit orpa. Ila, I love you. Uffaqinngaluta pisarluta. Ajornaqaaq, arnaataas torrallaamissimavaa isikkamik trummi. Ilikkarparput, Rikuuvoq. Hej. Tassa Rosamut qujanarujussuaq. Una guitariarmat aliikkusersuilluarpallaariarmat taanna erinarsornernut, erinarsortarnernut ikaarsaalaassuugut ilaa. Erinarsortartutut aamma ilisimallualerpatsigit taamani, Jonas Fleischerilu 2015-imi Immatarrai. Aamma kingusinnerusukkut 2018-imi inuuneq pillutit saqqummersipparsi. Ja. Tassa tassani erinarsortartuissortutut ilisimaneqarlualerputit. Uani ilinnut qanoq, sumiguna tunisisartut ilinnut taamatut erinarsoraangavit? Nuannaalersitsisaramik soorlu kaaviiaartut allat peerniarukkit soorlu aatsaannguaq qamaniikkama annilaangallunga. Huu, naa erinarsulaartariaqarpunga soorlu. Huu, tassa maaniinniarsarinanga. Taava iluartarami. Allamut saasaataarujussuartarpoq. Imminut kiamik alla ikiortinniarsarinnaavikkut nalussuarput, qanoq uatsinnut ikiorsinnaanerluta. Taava uannut ikiorsinnaanera iluarnerpaaq, erinarsuataaruma apeqqutaanngilaq qanoq iggiaqanngitsigigaluaruma imaluunniit qanoq qatitutigigaluaruma. Taanna nuannertorujuugami erinarsortarnermi uanni taanna. Taavalu ilaa taallat aamma iserfigisariaqartarlutigit qanoq ilillunga taalla inunnut paasinartumik annisissuaq qanoq erinaqarneq. Pingaarutit. Taava pingaaruteqartoq misigissuseqarfigisariaqarami qanoq. Suu. Paasinnaavarma ilaa. Ila tassami. Paasinngikkutsigit erinarsorluarsinnaanngilagut oqaluttuat. Inuit paasiunnanngilaat, paasisassanngitsunik. Una aamma soorlu scenemiikkaangavit ilaa qiimasorujussuusarputit ilaa taanna timit aalasarpoq. Sunaana illit timernik pisartoq taamatut? Oqaasinngortillugit qanoq nassuiarsinnaaviuk? Imaattoq iluartoq. Soorlu nuannequtaaq, taamaaliussanngilat timeersinnaannginnami ukua tusarnaartut. Imaluunniit inuit maaniittut allamik. Taamaaliussanngilatit imaluunniit, Maria, una imanna erinarsortarami. Naa, uanga scenemiippunga uanga qanoq erinarsorusunnerlunga. Imaluunniit timera qanoq aalaterusunnerlugu aalajangissuara. Yes. Tassa taamaappoq. Aamma aliikkutaalluinnartarputit, nuannertarputit taamatut saqqummeraangavit. Nunatsinni erinarsortartuni tassa eqqaallatsiarpat Lone, nuannaartorisorujussuullugu. Lonep Narsaminngaanniit inuulluaqqulaarusuppaatit. Ja. Hej Maria. Tullinnguusimavaatit. Torrak. Isiginnaarnissaa qilanaarnaq. Tassa nuannaartorisarisimagamma ilanngusseqqulaaraminga ilanngussilaassuunga. Qujanarlu nuannaartorisarisimagimma. Uanga illit aamma nuannarisaqaakkit. Illit erinarsoraangavit uummaarissumik misigisseqarpalaartumillu erinarsortaravit, scenemiillaqqitaqigavit, nuannertaqigavit, tiguaallaqqissorujussuusarlutillu, illiugavit, ila allamik Maariaqannginnunarput. Taamaalillutit oqarnikuuvutit eqisaartarnitit scenemiikkaangavit aqussinnaaleriartornerarligit. Soorlu imatut, nuannerpianngitsutut nammineq soorlu taamatut eqqaagitit. Kisianni tassa Maria, nuannequtitinuna. Taamaasillutit ila kinaassuseqarluinnaqqissaarlutit, illiulluinnaqqissaarlutit. Erinarsukkatit, taallaanut, erinaanut, uummaarissitikkuloorlugit, misigisseqartikkuloorlugillu imaat tunniuteqqittarpatit isiginnaartunut tusarnaartunullu. Taamaaniarit ajunngilaq nuannertigisoq. Taamaasillunga ilanngussilaarpunga. Unnuk naalluarisiuk. Maria, Tunumi qivialaarit. Uunga aappaanut. Ja! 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 Uummaalluunniit erinarsorfigiartorpaatit. Suu Narsaminngaanniit. Naa, ingasak. Ingasak. Issiaqatigissuakkit. Lone. Lonep atussua Erinaq illit nuannarilluinnakkat. Hans Hansenip erinniaa. Aap. Unnuleraangat Seqernup nunaa. Wow. Lone. Takanna. Unnuleraangat Seqernup nalaa, nipaallunga saattarpara. Tassanimi asanerpasara qaninnerulersarpara. Uummatip qullartitaasa nipaat isummanni pinngorpata. Paasisaraara tigussagitit unnuap taarnerani. Manna avissarput uummatigut sumiippalli eqqaamasat. Paasissavat uummatinnisasut kialluunniit pissanngilai. Uummatip qullisa akunnerinni oqaasertunissutitut. Naggammik unnummi qullarpara. Tassa inuulluarit. Uummatip qullisa akuunnerini oqaaseq tunissutitut. Naggammik unnummi qullarpara. Tassa inuulluarit. Willemsen, Pele Møller, Glenn Møller. Qujanarujussuaq qaniulaarniaruk. Ima, takoqqissuusi aallakaatitsereerutta. Ullumi oqarpunga ilaa, erinarsortoqartarpumma. Ilaa uanga Luniussagaluarami kammannguannoqarlunga aappannullu. Tassa. Sinnattupilussuartarput. Lunimut erinarsorfigitilerluni. Ilaa ingasaat. Naa. Aalinnguaq qiassani naammatsikka. Ajunngilaq, qiassaqattaarniarit. Ja, nilliarujussuarumaarpunga manna pereerpat. Suu. Nilliasaqattaasaq. Ilaana. Qanoq ippit? Ilumoortumik. Qujamasunna. Tassa. Ilumoortumik, ullumi imaallunga ilaa pisimaartoqartarpunga, nuannertarpunga, uanga Luniutikkusuppara ilaa. Uanga ilaa Luniussagaluarami, ilaa kamma, ilumoortumik. Tassa. Tatigeqatigiinnerput nukittorsaqqittariaqarparput sallatuutigisut. Tassa ullaaq Luni Narsaminngaanniit tikippoq. Naanu. Okay, ingerlaqqittariaqarpugut. Ja. Maria. Tassa maanna inummik ilinnut aamma allamut qanilluinnartumik, sofamut qaaqquseqarusuppunga. Tassaavorlu angutaatit tikilluaqqusiuk Nukannguaq Geisler. Isikkupajuit. Hej, Nukannguaq. Hej. Qaannguaq tamassa. Angutaatit. Taali. Tassa Nukannguaq qaaqqungatsigu imatut aperivoq. Sutut atorfeqarlunga, angutaatitut, nipilersoqatitut, feesteqatitut. Ila atorfeqangaaramigooq nammineq. Assiuteqarpugut ilissi marluullusi assersuut nuannertorujussuaq, tassa uku asannippalaartupilussuupput inuit marluk. Aallaqqaammut immaqa aperisariaqarpasi Nukannguaq. Ilumut aappariippisi? Ila, aamma allanut aperineqartarnikuuvugut. Taanna arnaatinnguit erinarsullaqqit aappannguit. Tassani sinimi immaqa sannittangaaratta. Nuanna. Ataatsimi aamma utoqqaat orninnikuugaanga tassami aasiit imaallugulu appisimaarluta tassa. Uinnguit meeraagallarmat qasigiannguani takusarmi. Alaalaannguani nukisarakku. Uerilluaannallaratta. Ajunngilaq. Tassa ilissi ukiorpassuit nipilersoqatigiittarpusi. Nukannguaq. Ukiut 30. Ngajat. Imaattoq. Aallaqqaammut Maria-una nipilersoqatigalugu suna tunisisartoq? Inakiorujummi nipilersortunik tunisisarpoq. Nuannaalersitsisoqarpoq. Inuit nikallungasut tamaasa, nikallungaatai puigortittarpai. Oqaa aamma erfaannartuugami taassuma. Isaalu. Maria, tassa una aamma eqqaalaarusuppara meerarpassuarnik aliikkusersuisarputit. Meeqqat puigorneqassanngivipput. Ilumut. Assiutigaat Tingit Nukannguarlu suleqatigilluartusi. Uani tassa illit Supermaniugutit Nukannguaq oqingerpasillutit angallappaatit. Kinaluunniit qiviup ilumoorsuunngilaq. Seqquiluunniit peqeqqalaarpoq, overskud immaqa imaaliutigalutit. Tassa imaaliorpoq. Naamik, nuanneruna. Ima Maria meeqqanut taamatut aliikkusersuisarneq takusinnaavarput meerarpassuit nuannaartut aamma meerarpassuit allat aliikkusersornikuugatik. Sooruna illit taanna pingaartikkit? Uanga aamma meeraanikuugama. Ila aamma qamani suli taanna. Nuannertorujuugami ila, taanna una ilaqutarivaat, taamatut eqqarsannginnami minguitsorujuugami. Aap. Nuannequtaa. Qanorluunniit sunaluunniit eqqarsaatitsinni, wow, piviusutut uanga Supermaniuvunga ila kisianni issoqanngiinnarlugu tamarmik. Ila Maria. Naa taanna ila. Nukannguup piviusunngortippoq ila Maria timmisut Supermaniusut takunikuuarput. Maa massakkut ila nakkaassagaluarpakka. Naa, assut. Misililaarsiuk. Misileriaannaq oqilinnikuuvugut. Taamaallaat taama ila imaattumik Hotel Arcticimilluta. Ilassiniartoq skrankersiu taanna portusooriuga. Inorsermi kivikkakkut tima imaani ilassiniaruk. Iluatsiunngilagulluunniit uanga timeraliuneq qerattartiinnartoq taanna kutaa. Tassa ikioqatigiinneq. Suu ikioqatigiinneq. Suu. Ima ukorsi ilissinnut aamma ila tassa oqarputit aatsaannguaq Maria qiimmassaarisarpoq taamatut. Immissinnut suusialiumi taasarpusi aamma. Aajuku suusialiukkut. Ja. Nuannerluinnarpoq. Sooruna ilissi imminnut taakkununnga assersuuttarpisi? Nipilersornerup siulleq ilaa. Appeqqaartussaalluta privatimut festimut. Marluinnaalluta. Marluinnaalluta. Suli nalulluta. Suli asiniorpiarnata. Suut nalulluta. Soorlu imaajusalluta. Taanna torumaarpara imaat. Tassa torrutiinnarlugu qaaqqusaagatta pisimariartorlu. Takkutileriallaratta una qorsorpaluttumik taava qorsorpaluttumik tujuutoq. Assigiingaaratta akunnattoorianngilangaluunniit suusialiu. Taamanikkullu tassa ilaa. Suusialiu. Lioqutit. Aa. Alutornarluinnartumik suleqatissinni tassami aliikkusersueqatigisartakkassinni inuulluaqquneqalaarusupputit, Maria. Wow. Takussuat. Hej Maria. Her er en lille hilsen fra Danmark. Det er Susie, og jeg spiller jo med drengene nu. Og jeg hører, at dig og din partner, I nogle gange kalder jer for Susie og Leo. Og I bringer også glæde og humør rundt omkring. Det er så dejligt at høre. Kan du have det godt? Hej, hej. Pingassaq Susie, inutsialan. Leo, han lever stadigvæk her i Grønland. Tassa Leo qimagunnikuugama ajoraluartumik. Ja, ja, vi kondolerer. Tikikkusuttupilussuup imaassinnaavoq taamaallusi ilissi appisimariarlusi Susie og drengene appisimaarlusi. Ilaa. Qaaqqussuarput aappaagu. Ilumoortumik piviusunngortinneq maani taava oqaluukkatsigu oqarputit tikikkusuttupilussuupput. Suliniutigilaarsiuk. Puisitortissuarput. Tamaasa. Yes, taava ingerlaqqilaariarutta ilaa. Ilaa ingasak. Atik, takusi. Atik. Tassa inuugutit Maria, tassa maamalugereerparput unnuk paqumasuppianni ajortoq. Naatap misissuinerani aallakaatitassiat unnungiami allataa tigusiffigeqqilaassuakka. Imatut allassimavoq. Maria 99 procentimik paqumasuffeqanngitsuuvoq. Tigimigut qiinissimavoq. Nalornivoq piissanerlugu kisianni amerliinnassanersut eqqarsarpoq imaluunniit nujaarunnersaaqaasalissava. Taanna qanoq ingerlava? Uangaana taamatut allassimasunga. Naa, illit taamatut oqaravit unnungiami. Deluximi. Aa. Fjernsynikkut. Oh, wow. Immaqa perumilaariaravit taanna sumut killinnersoq eqqaasariaqanngilaq. Naa, tassa qiinikkama. Torrak. Ila paqumigineqartarnerma soorlu ila inuusunniarsaralutik soorunami ila arnarpassuit qanoq ila taanna ila. Eqqaarusunngilara uanga soorlu taamaattarpoq. Ila soorlu taamaaqqinnani soorlu ila muli taataatigut soorlu meqqunut puttuteriataartarpoq taanna nusuttariaqarpoq. Soorlu tamakku. Taava aamma imaallugu, qii ataaseq. Imaluunniit allanimmi peqarpaa taamaallugu. Taavali uanga kisianni pigiinnarsinnaananga qii ataaseq ilaatiginni. Oqartariaqarlunga ilumoortumik uanga qiinikkama. Aa, okay. Qujanaq avitseqatigigatsigit tassa Kalaallit Nunaat tamaat aamma taanna paasivaa sumut killinnersoq. Suu. Atagu, Nukannguaq. Ilissi ila ikinngutigilluarpusi aamma nipilersortarneq saniatigut sammisarpusi. Taamaalluni ilaqutariinnersi pillugu Maria anaanani sianerfigaa qanoruna taanna. Taamaallaat ila Mathiassenikkut taanna kinguliarsi uanga aamma anaanama Mathiassenikkut avannaani tappikani. Kaaslarikkut. Kaaslarikkut. Tassami qanilligaluttuinnarpugut sulluta pineq. Immaqa oqarpunga marsuarit immaqa ilaqutariippugut. Taamaalilluni taava anaanani sianerfigivaa. Ila eqqaaniittunga qaa qanormaa. Anaana. Liuluna ima ilaqutariikkusunngitsugut kaaslariugami. Ataatama kikkut kaaslarikkut ilaqutarivaat. Taakkua aamma. Ataatama kikkut ilaqutarivaat taamani aperigama. Anaanaga apereqqileriallartoq. Kinama ataatagai. Ila taama, suna tamaat sequmiusallugit ila ilaqutariikkusunnginnerput. Kinama ataatagai. Unalu angusisaa sissanganinngualla. Aa. Ukorsi. Sivikikkaluaqisut pulaarnerit Nukannguaq. Qujanarujussuaq. Maria, taamatut nipilersoqatitut ilaalu ilanngullugit ilisaritilaarsinnaasoq. Neriuppunga unnugu takoqqilaarumaartusi. Nukannguaq Geisler. Aa, taali. Ai. Tassa una Nukannguaq aapparinngilat. Soorunami. Suu, aap. Taamaammat aappaviit massakkut sofamut qaaqqurusuppara. Tikilluaqqusiuk Karla Didriksen. Karla. Tamassarujussuaq, naak Glenniliaasiit. Appipput tusaavisiuk? Ima taanna illuusaararput maanna. Anaana, taanna, taamaalinikku immaqa isiginnaarpoq aparta. Nuan. Karla tamassarujussuaq. Illit suleqataangaatsiarnikuuvutit aamma isertornikuuvutit sivisuumik. Naalliulaarlutit ilaatigut oqaluuttarluta qanoq ippit? Siulleqqamut isertorama. Imaallu. Oqassanngilanga, oqassanngilanga, oqartuassanngilanga, oqartuassanngilanga. Sivisulaartumik. Taava kisianni qanilliartortillugu ipianngunerit. Ja. Aa, nukittoqaatit aamma pasinninngivittut malugivarput ullumikkut ila tupaallatsikkut katsigut taamaammat qujanarujussuaq. Maria angerlarsimaffimmi aappatullu qanoq ittuua? Ajunngitsortakka. Ajortutaa tamaasa. Qanoq ippa? Naa, ajunngilaq. Tamaasa. Eqqissisimaarniaraangami eqqissisimaartarpoq. Qasuersimagaangami ullaarnani ullaassakkut makeqattaarpoq. Aa. Taava. Asuki. Angerlarsimagaangami namminiusarpoq. Eqqissisimaarujoq. Eqqissisimasinnaasukassaavoq. Ilaana. Ilaa. Suu. Tassa ila Maria taamaallutit, anaanavit ernumaginikuuaatit uittaaruit, sumi iggattassanerit, akisarsimavat dåsemad, ila. Dåsemad. Kisianni tassa inersimasunngorlutit inganeq nuannarivaat ilaqutariinni ataatsimoortitsineq taanna nuannarisorujorujussuuat. Inganermuna, inganerup sumi tunisaraatit? Suni ingakkajunneruit? Suni kalaaliminernik ingallunga mamarivara taavalu ukua, qanormaa. Kangiamiut aamma nerisassaatai kalappasingajaasattunngorlugit. Aap. Ingallugit taakkua nuannarisorujuuakka. Taava aamma assigiinngitsunik misiliinissara nuannarisartorujuullugu. Tassa iggarassupilussuuvutit. Tunnia tassa. Ataatsimooraangamik ilaqutariit tassa massakkut ingasunngornikuuvutit. Ippassaanik ingajartulaarpunga. Ajoraanni. Maqaasigama. Aamma tassa sunngiffimmi Maria asimiittarneq nuannarisorujussuuaa, takuuk Kaala. Inequnartorujuk arnaatit takulaassua asimiittoq. Pullagaasattoq iteqqaannerpasittoq aamma aajuna nuannersoq alla. Maria, asimiinniminut sumi tunisaraatit? Asimiikkaangavit susoqartarpa? Asimiikkaangatta. Asimiikkaangatta uffartariaqarneq ajorata. Kisianni taassuma saniatigut soorlu sunaana asimiinnerup sumiguna illit tunisaraatit? Iluartorujuugami ilaa asimiilluni. Imaalioqqissaartariaqanngilagut anileratta naak qanoq ippunga. Nuuttooqqavunga, taanna. Aap. Taavalu soorlu kiffaanngissuserujuugami ilaa nunamiinneq, asimiinneq, naasorpassuaqarpoq. Taanna ilikkariartuaarpara. Naasorpassuaqarpoq uagut nammineq atorsinnaasatsinnik. Tipiginnera asfaltisunninngitsoq pujoralassunninngitsoq. Taavalu suli maqaasivara soorlu pujorsunnilaartunik siatsinik inganeq. Aap, siasaara. Asimiinneq. Taanna biilerpalunnginnera, anorlerniaruni anorleqili, generatorerpara ajunngilaq generatoreqaqili. Aap. Kisianni aamma soqanngikkuni nuann', iluaq, tassa, taanna nalunaaqutaqarpianngiusassinnaaneq aamma. Kisianni nalunaaqutaqartariaqarnermi aamma ajunngilaq. Aap. Iluaqutaa nuannersuaq uagut qaatuussarput imertartariaqarneq, uanga imaattarpunga, uanga imertarlanga. Aap. Ila. Ittakammi meeraasimanitsinni iluaqutaa asimiissinnaagama imaaliornanga. Imikajoq, ima nunasun, sooruna, errorfeqanngitsugut iluamik. Aap. Tassa. Taakkua angerlarsimasuusisinnaagama aamma meeraaninnut uterlunga Ittakammut asimiinnerup. Maria, illit ilaquttarneq asannittorujussuuvutit, Kaala, Mariap soralussaminut asanninnera ingammik soralussaminut asannittoq qanoq oqaasertalersinnaaviuk taanna soralussaminut pissusaa atta Maria? Maria soralussaminut asannittorujussuuvoq. Pingaartittorujussuusarpai soorlu tikikkaangami, pingaartittorujussuusarpaa soorlu aallarnissamut tungaanut soralussanik najornissai. Taamaammat tassa aajukua soralussaat, ahaa, piviinnguaq, piviaraq, ahaa. Pukki. Pukki. Inunnguaq. Taama soralussavit inuulluaqqulaarusuppaat soorunalimi? Suu. Hej, Atta Maria. Hej, Atta. Nalunngilara inuppassuit nalunngikkaatsit aamma nuannaartorineqartutit nalunngilara. Uagut ilaqutariiulluta tulluusimaarutigisarpatsigit. Inunnut qanilaartuuvutit, asannittoq, nuannaartitserusuttoq, illartitserusuttoq. Ilulissanut tikillatuaraangavit marluinnaasarpugut neriartorluta. Neriartorniartillutalu uneqattaartuaannavippugut aqqutitsinni sumiluunniit ilassiorneqangaaravit, ilassiugaaravit, inussiarnernermiilli Eqqaaneqaraangavit faamua eqqaasuaannaavippara. Aamma puigorunnanngilara. Pingasooriortarnikuuvugut illaqattaarluta nuannisarluta. Ajoraluartumilli annaanikuuarput. Mikillungali nuannaartorisuaannarnikuugakkit, nuannarisuaannarnikuugakkit. Aamma nalunngilara tapersersortuaannarimma. Tapersersuinerit takutinnikuuat arpaqatiginikuuarma Cecilia Lybertharallarama mikillunga inorsorujussuarnikuullutillu suli massakkumut eqqaamasuaannaavippara aamma puigorunnanngilara illarnarilaartuaannaavippara. Illit inuuninni pingaaruteqartorujussuuvutit nuannarisorujuugakkit. Initujuaannarputit aamma initujuaannartussaavutit. Asasorujuugatsigit qatanngutikkalu. Puigorunnanngilatsigit qilanaartuaannarpugut takunissannut. Aamma asasorujuugatsigit. Kipippugut. Takoqqilivippugut. Apatia asavik. Alavakki. Soralussutit qanoq oqarfigerusuppigit? Ajornaqaaq taanna soralussunik asanninneq. Ja. Aa, ajunngilaq. Unnuk imaattoq. Taamatut sukkasoorujussuarmik Maria ingerlavoq. Sunaaffa 10 minutsimik qaangiuttooqqavugut. Aa, tassa. Qujanaq. Qanoq misigisimavit? Qanoq misigisimanarpa taamatut imaattoq? Nalunngilara maniguttuussutit inuk. Aamma imminut nersualaarnissat imaattoq. Ungasigilaartarpa kisianni qanoq ippit? Qanoq ippa? Qanoq ippa? Soraluunniit oqarpallassaaq. Oqarit. Atta Maria Savaasi. Inequnakkusalimukulunngu. Piviaqqaat. Upputuuk, ulikika, niortuuk, ulikika, niortuuk, ulikika, upputuuk, ulikika. Ai. Ai. Massami aamma aqaasumik takulaarpugut. Qujanarujorujussuaq. Uangalu qujanaq. Nuannerpoq pulaartoralutit. Aamma siunissami suliassarnik nuannersunik aallussiuarnissannik kissaappakkit. Neriuppunga aamma isiginnaartitsisarfimmik takoqqikkumaarlutit. Tassa taakku tamarmik ammapput suli inuusoqaatit. Kaala, tassani issialaaginnassuutit. Tassa unnuk nuannersumik naggasissuarput. Taamaammat asannitsivit ilaasa erinarsorfigerusuppaatit. Tikilluaqqusiuk Mukku, aamma Inuk Brandt Petersen, aamma Ove Mørch. Ii! Taakkua. Tassa illit taalliaqarputit. Ataatama tunngartitat Noqarteq. Ja. Taanna unnuk naggaserlugu Mukkuk erinarsussua. Wow. Ja, torrak. Tassa taava uanga utaqqisai SMS-imi ajugaanikut taalaassuakka taakkuuppullu. Arnannguaq Jensen Saattut 15.000 kroninnakkavi pilluarujussuarit. Aamma Albert Lyberth Ilulissat, Ilulissarmioqatit, aamma 15.000 kroninnassimagut pilluarujussuarit. Ilissilu 2 kronimik tapiissut, qujanarujorujussuaq tapiigassi. Asulersuaq SMS-inngilasi. Okay, Maria. Woo! Tassa, anersaartorsinnaanngorputit. Ukua piareermata Juunap erinniaa Maria taalliaa Noqarteq atussavaat takanna. Ja! Tallaralugit uku. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Noqartoq ataaseq pigaara. Tassa asanninneq. Qujan.